Samo di bawah mampajani, ilmu bapacik tuah diamakan. Tapi limbak nan dari itu, Nyek, kok roman samo mancaliak, rupo samo mamandang, Nyek. Ko lah buah kabadinyo mantantang sampai ka Nyek. Sampai atau lalai? Sakiro-kiro, Nyek. Nan cako ambo mananti Nyek Bayu. Rapek buah jo bari dek baliau tarantang ka hadapan Nyek, Nyek manta ka hadapan ambo. Apo nan ka antanyo di Nyek ka hadapan ambo kini tu. Sado nan tatulih tapapakan. Kok ka bukik alah dibaok samo mandaki, ka lurah alah dibaok samo manurun. Kok tibo kusuik jo ranyah dalam nagari, kok kusuik alah dibaok manyalasaikan, karuah alah dibaok mampajaniahi. Baa di nan kini? Kok bunyi iyo alah samo kito danga. Limbak nan daripado itu, rupo iyo nak ka mancaliak, raso iyo nak ka makan, kan mangko ka lalu iyo, Nyek? Sabananyo, Nyek. Ndak lai, karano di juluak lah, lai, rupo di bawah, basamo kito, Nyek. Awak babateh, Nyek. Dek, Nyek, ka manyambaliah basambah, ambo duduak bila limau, ambo mintak, Nyek. Alah. Nyek, Datuak Patih Baringin. Lai, Nyek. Kambalikan basamo ka hadapan Inyiak. Sabuik, Nyek. Nan cako Inyiak mananti manuruik adat, manawa manuruik undang, ambo mampayokan kato manjadikan bulek nan sagolek, picak nan satupiak kapado niniak mamak nan basamo. Lah dapek buah jo bari dek baliau taranta ka hadapan ambo, ambo manta ka hadapan Inyiak. Alah, kurang rancak ambo anta, Nyek. Nan ambo japuik nan, Nyek. Nan ka anta jo ambo, sado undiko nan tacurai tapapakan, kok ka bukik alah dibaok samo mandaki, ka lurah alah dibaok samo manurun. Kok tibo kusuik jo ranyah dalam nagari, kusuik alah ka dibaok samo mampajaniahkan, karuah alah ka dibaok samo mampajaniah. Baa di nan kini, kok bunyi tantu alah samo kito danga. Limbak nan daripado itu, rupo iyo nak ka mancaliak, raso iyo nak ka mamakan, ikolah nan ka buah barinyo nan buanta, antah sampai ka hadapan Inyiak. Sampai, Nyek Datuak Dara Sati. Sampai, Nyek. Dari cako Nyek sabahkan ambo manuruik adaik, Nyek mampayokan kato kabake baliau niniak mamak nan basamo. Iyo. Di dapek buah jo bari, baliau tanta ka hadapan Nyek, Nyek manta ka hadapan ambo. Iyo. Nan ka antanyo di Nyek ka hadapan ambo, sado taulai tapapakan dek silang nan bapangka kajo nan bapokok cako. Alah ka dikaka laweh di lantang panjang santang gala pusako baliau. Khusus kapado baliau Nyek Datuak yang kito kukuhkan pado hari kini. Ka bukik alah dibaok samo mandaki, ka lurah alah ka dibaok samo manurun. Kok nyampang jadi kusuik jo ranyah di kampuang, kusuik lah ka dibaok samo manyalasai, karuah lah ka dibaok samo mampajaniah. Tapi samantang pun nan baitu, dek bunyi lah samo tadanga, supayo siang nan baari tarang nan babulan. Kok rupo iyo nak mancaliak, kok raso iyo nak ka mamakan, kan mantun bana lo, Nyek? Sabananyo, Nyek. Rasonyo Nyek santang kaadaan Nyek cako, ambo ambiak kato baiyo kabake baliau, silang pangka kajo pokok basaba mananti, Nyek. Pakai jo sampai mananti, Nyek. Nyek Datuak Bandaro Sati, Nyek. Rasonyo santang kandak Nyek cako, Nyek, kandak buliah pintak balaku lah ka lalu kami ko, Nyek. Lah, dalam adat cako, Nyek. Kapado undiko, tolong iringi baliau Nyek Datuak basarato tuangku jo panungkek barhadapan ka alam nan barajo. Sakalian panungkek jo tuangku.